Dim Aron ladd o ddabi, nag e? Ond fi'n meddwl bod chi'n gwybod pwy nath. Bydd rhaid i rhywun stopio Abi. Rhaid cael ei dwylo ar bopeth i chi gweithio arno. Popeth nath y teulu na trio i ddinistrio. Nathach chi erfyn arno fe. Ond oedd ddim iws. Oedd plentyn gyda nhw. Oedd ddim rhy hwyr. Nath Aron anghofio be oedd mwy o pwysig. Bod y teulu yn dod yn gynta. Beth bynnag yw'r amgylchiadau. Gath Aron beth oedd yn heiddi. Ac Abi Watkins hefyd. Chi laddodd Abi. Os do fe, newch chi byth profi ni. Sdim rhaid i fi. Nes i beth oedd yn iawn i'n hoeli. Sdim teulu ar ôl dych chi.